sinule.ee on Eesti suurim e-poodide võrgustik. Selles tootevideos tutvustame ühte meie e-poe www.klotsid.com toodet. Ecoifier ralliautod. Pisikestele rallihuvilistele poistele loodud Ecoifieri ralliautode komplekt on suurepärane mänguvahend tutvustamaks rallis kehtivaid reegleid ja arendamaks lapse kujutlusvõimet ja käelisi oskusi. Komplekti kuuluvad näiteks järgmised detailid. Ralliautod, lipud, torbikud, kaamera ja tõkkepuud. Kingi lapsele avastamisrõõmu koos värvikirevates toonides Ecoifieri ralliautode komplektiga, mille saad soodsa hinnaga soetada siitsamast veebipoest. Tule külasta meid ja leia tutvustatud toode kasutades otsingut kodulehel. Klotsid.com. Kõik Lego klotsid ühest kohast.